Rvcv́ngcè yv̀mbv̀n tvrà vshø̀m tut. Kristu rvcv́ngcè pè bv́ngkà mvchím yv́ng tuqá mì we. Kristu rvcv́ngcè pè nø dønglòng tvrà taq dí mv̀nshì nø bv́ngkà mvchím yv́ng tuqá mì we svng shø̀ngrv̄n yv̀ng pè Yohan Bv̀nyaní yà ngòe. Iwe bv́ngkà nø vcøtshaq í rvt dvdáshì sórí rip dv̀ng wae. Àng nø bv́ngkà lvngpv̄ng rip yv́ng kèní bv́ngkà vgoram yà ngò nìnø bv́ngkà vkoqò we kagǿ ínìgø bv́ngkà tánàlv́m íe wa vrūe. Mati 7 tut 7 ciq. Welòng yv̀ng bǿà kvt Kristu rvcv́ngcè pèí vshø̀m kvt vkoqòe. Àng nø bv́ngkà vkoq sórí yadø shø̀ne. Bv́ngkà mvchím taq gúng dèzv́rà kàngpèá ètánà ngà vzvtshì we mvrà vl pè ngà svng dvshá zalv́m røtshø̀ng vtnà dvciq lvpat vkàngpè svng oqà wvng nø shvringe wa røtshìe. Vsvng tiq pè bv́ngkà yv́ng tuq daqì nø bv́ngkà nàkoqò we nà kagǿ èí ma wa røt daqà. Vsvng wegǿ bø̀ng nø nøt tánàshú pè íe. Kristu rvcv́ngcè pè mvrà døngjá rǿngò pè ngà ǿngàe. Vmv́nglv́m wamà kèní búngvtnà nø muqlàng taqlap mò Zion mvrùl svng døng pè ǿngàe. Ngà svng bv́ngkà yalòng svng èdiv̄m nø ègòngv̄m wa dètúng svng v̄le. Wervt dø̀ngvtnà nàí bv́ngkà tánà mèyǿ ma. Nøt tánàshú pè ngàí gvzá tánà mvyǿnge. Bv́ngkà tánàòe. Wekvt Kristu rvcv́ngcè pè nø bv́ngkà chit taq nvnaqcè di nø gònge. Nvnaqcè di nø gùng we svng nøt tánàshú pèí yv̀ng bǿà kvt tiqdvshaqí dì daqì weí rutshà lò nø wv̄n wa dvgùng bǿà. Kristu rvcv́ngcè pè pàwálv́m ngà svng tiqdvshaqí dègùng ngà we í ma. Nøt tánàshú pè Kristu rvcv́ngcè pèá bv́ngkà yalòng kèní gvzà màcar yv́ng cèldvp gvbà tiqlùng vl we nàí mèsháò. Cèldvp welòng taq dugvbà rì v̄le. Cèldu gvbà pè bø̀ng nø Belzabu íe. Mati 12 tut 23 ciq. Àng nvng cècèrì nø tvli gvbà rì vleshìshaqí tvnushaq nvnnvn ca dv̀ng wae. Bv́ngkà yalòng svng gòng ra we kagǿ svng gø wvplv́m dvgǿshìe. Tvmá gø svmi tvmá wa íe. Epesu 6 tut 16 ciq. Svmi tvmá werìí wvp nø raké bǿò we kagǿ gø shilv́m wa íe. Bv́ngkà taq gúng lúnlv́m mø̀í nà nø svmi tvmáí mvwvp ra dø gúng èlúnnvtnà we nø shvlá vtvng lòng íe. Nà svng yayv́ng kagǿí dèzv́rvtnì ma. Kristu rvcv́ngcè pè ngà svng yayv́ng tuqlv́m shèngøt we nø dvbùshv̀ngkà svra pè íe. Mí nìnø ngà nø shø̀ngvpmà. Yayv́ng tuqlv́m mvvl àng rvt nø ngà mvshø̀ng. Àngí ngà svng bv́ngkà yalòng svng ègòngvm nø bv́ngkà nàkoqò. Wekvt ètánā daq nø nà kadø wáshì rà we dètávt vsvng vl dae wa èvl rvt yayv́ng ngà tuk lúnnvtnà we íe. Nøt tánàshú pè kadø í rvt nø nà tiq gǿ wa èdìvtnì we í ma. Kristu rvcv́ngcè pè mvme gǿ v̄le, ngà chø̀mmè nvng ngà cèrì ngà tiq mvrìng vsvng rì gø v̄le. Inìgø angmaq nø ngà døng we yà ngò kvt ngà vtv́nglv́m lè go dvzaqshì nø mvdi rà. Ngà nø angmaqí go we kà mvtáshì dø vnàshøshì dv̀ng døngvtnà dvgvp mvrìng cèrì taqkèní lúngjv̄ng zaq pè nvng vlíng yùl pè nø ngà svng èline. Angní lin we kà svng ngà mvtv́ng lú ngà kvt lúngjv̄ng zaq pè nø vtv́ngá mì vlíng yùr pè nø nøt lø̀mlø̀m ngà mèpvng tiqtut høq zv̀ne. Inìgø Dí màyáshìshì rvt nø nøt tìn tiq kwe dø̄m taq vjávpshà nø tvné shìvpshà. Vlíng yùl pè nø weyv́ng kèní vtv́ngá mì dvbvngshú pè mvtuq ni nø ngà nø shø̀ngvp màmá. Nøt tánashú pè nàí gø mungkàng paqzí pè nàhǿmvp màmá. Kristu rvcv́ngcè pè vhǿm mvpmà mvpápáe. Nøt tánàshú pè nà døngjá chutna lúnlv́m rvt dvrá dang svng gø èdìaq mì ma. Kristu rvcv́ngcè pè døngvpmà mvpápáe. Nøt tánàshú pè Mungkàng paqzí pè nvng dvrá pè angní nø tvcháchá vyá we zè íe. Nà nø angní kà ètáaq mì ma. Kristu rvcv́ngcè pè tángvpmà mvpápáe. Nøt tánàshú pè nà èdìaq mì we rvzì nø shinà rvzì íe. Rvzì welòng taq vsvng gvzá shì yà ngì. Inìgø Nà nø weyv́ng kèní mèshì dø èlutshì ráì rvt gvzà shvlae. Nà nø vmv́ngá mì yv́ng kèní lá lún bǿì we shì yv́ng kèní èzun lú ngì we íe. Luka 15 tut 24. Kristu rvcv́ngcè pè mvrà vtvng vl pè ngà nø yayv́ng gúng màpǿng we íe. Inìgø ngà svng yayv́ng nàtong we gvray jejú nø ring vtvng we íá mì. Nøt tánàshú pè kapv̀n vsvng gø kapv̀n mvrà wàò nìgø bv́ngkà yalòng taq gòngrarì svng nø vtongòe. Màdvtv̀nglv́m íe. Dønglòng tvrà gø shvngøt nòe. Èdira nà svng gø ngàí dønglòng tvrà shvngøt nvtnøng. Èyà ngò vzv̀ng kaq mvcǿm we tvrà lòng svng èyà ngò ma. Wedang nø nà dilv́m tvrà íe. Tvrà yadang nø gvzà døng we tvrà íe. Vkup vkàng maq kèní kàdvtutshúrì nvng Yesu Kristu ang lv̄mboqrìí poq yà ngà we tvrà íe. Tvrà wedang dø dønglòng tvrà rvgaq tø̀m taq mvvl. Kristu rvcv́ngcè pè tvrà yadang tiqhvn gø màdvgoq ma, tvné tvrà mvshá ngò rvt dí vléng bǿngò we gø màshá. Nøt tánàshú pè tvrà dvkaq gø gvzà v̄le. Nàí shá rà we nø dvkaq v̄m we tvrà rì nø dvgoq we nvng gwaq nø vsvng gø gvzà vyv̀n we íe. Nà dilv́m tvrà nø døng we nvng mvcǿm we tvrà íe. Dvgá dang nvng màbóng mvshv́rlv́m jùle. Di vsvng gø mvluq 2 Korintu 6 tut 14 kèní 15 hø. Kristu rvcv́ngcè pè wedø íni nø cancan dìlv́m íe. Ngà døngjá yalòng nàí chutna èlú nò nìnø èchutna ngà. Nøt tánàshú pè tiqlangcè ètø̄nshì døngjá chutrà yv́ng ètuqvm kvt kagǿí chutna mvrà angwawa vkàvme. Nøngmaq cv̄nshìlv́m Bv́ngkà mvchím pè vkàng Yesu svng lúnlv́m rvt cv̄ncv̄n lá ràe. Vsvng we pèí bv́ngkà vkoqò padø nøngmaqí gø vkoq ràe. Kàngpèí bv́ngkà nàkoqnøng tánàlv́m íe wae. Màtí 7 tut 8. Vdè vléshì we mvrà rvtnø zipshì nø vzvtshì we mvrà vl pè ǿngàe. Vkàngpèá èchutnà ngà wa vchángshì ràe. Nøt tánāshú pèí bv́ngkà tánā mvyǿ padø kàngpèí gø nøngmaq svng tánā mvyǿe. Vsvng wepè kaq rø tnò padø nøngmaq svng gø tiqni nø tiqni nà kagǿ èí ma wa røt mv̀ne. Nøngmaq nø mvrà døngjá rì pè ngà ǿngàe. Dvshá èzā ngà wa nø røtshì ràe. Luka 18 tut 13 kèní 14 høq. Wepè svng pv́ngkà tánāò nø tiqshaqí dvgùng bǿà dø nøngmaq svng gø kàngpèí tiqdvshaqí nàto dáìe. Inìgø vshatlv́m nø vsvng wepè dø nanaqcè mvgùnglv́m rvt vshat ràe. Nøngmaq vchángshì rà we mvíni nøt vwv́ngshì rà we tiqpv̀n svng tiqshaqí màwáshìshaq nvnaqcè wáshì mvyǿì nø nvpni pvngni èwa dvgvp cáng svmi tvmáí wvp rā nø bv́ngkàí pè nøngmaq vkàngpè yv́ng svng dí mvlún gúng mvlún we í longe. Sataní nø nvnaqcè shv́mshì gǿ svng wvplv́m dvlálv́m dvgø̀òe. Àng svmi tvmá vgám ngutlv́m dvgà nø tiqpv̀n wa v̄le. Wepv̀n nø kv́mnøt íe. Epesu 6 tut 16 ciq. Nøt tv́nashú pèí kadø í nø nà tiq gǿ wa èdì ráì ma wa dø kàngpèí nøngmaq svng gø røtne. Nøngmaq nø kà vtv́ngshì mvrà dø vsvng mvme vkàngpè yv́ng svng shør ràe. Vsvng wepèí shvlá dvngwa dvtáò pà dø nøngmaqí gø vkàngpè mv́rdv̀ng taq shvngbe dvtálv́m í longe. Mati 5 tut 37 ciq. Vsvng wepè kaq nà nø nàmvng we lá lún bǿì a lò pà dø nøngmaq nø vmv́ng yv̀ngshà we vsvng wa íshàe. Mvrà vdòng taq mvmenǿng shì yv̀ngshà nøngmaq lvpat angni angnǿng rì dvcǿm bǿshà lòng svng nø mvpápáe wá ràe. Kristu rvcv́ngcè pèí mvrà vtvng vl we ngà svng yayv́ng nàtō ngà lòng nø gvray shóngnøt jejú vtvng íe wa dø nøngmaq gø mvrà vl vsvng íshà rvt gvrayí cúnshì dvzv́r nø gønshaq dètut daqshà we gvray shóngnøt jejú svng gvzà oqà wá shá ràe. Kadø íe wani shvngbe mvrà vl vsvng wa íe. Mvrà mvvl wa gǿ nø vyá íe wae. 1 Yohan 1 tut 8 ciq. Nøt tv́nashú pèí kapv̀n vsvng kaq gø vtolv́m íe màdvtv̀ngò wa kà taq vyáshìlv́m tiqciq v̄le. Tv́nalv́m ang rvtø̀ vlev̄m mèpvng wa pv́ngkà nàkoqò we nø mvtánà daq. Ngàí mvsháng ngà yv́ng kèní èrv́rshìv̄m wa rae. Wervt pv́ngkà tánàlv́m rvtø̀ vl dvgvp cancan pv́ngkà vkoq ràe. Jejú angni bev̄m dvgvp gønshaq dvtutnalv́m mvvl kadvgvp vlev̄m we màshá. Vsvng wepè dìlv́m tvrà kèní dvkaq v̄m we dvgoq we tvrà rì svng vyáshì rà padø nøngmaq gø vkàngpè kaq kv́m bǿshà nìnø màdvkaqshì dø mvrv́rshì dø dìlv́m vshat ràe. Tvrà nø mvshv́r yùrle wa kà nø Kristu rvcv́ngcèí wàò we bv̀nlì nvng mvnoqshì rìí wàò we bv̀nlì màbóng we mvshv́r yùrle. Kristu rvcv́ngcè rì íshàe wàì dá ngí mvkv́m vsvng rì dø v́m aq nø tvrūshì kø we vl kvt kèní nø mvshv́rlv́m mvvl dvcháchá rvgaq mv̀rshv̀m vmvt we wa íe. 2 Korintu 6 tut 14 ciq kèní 15 ciq høq.